Дзӕуджыхъӕуы Кировы номыл ӕмӕ Ростовскӕйы уынгты ивынц фӕндӕгты уӕлцъар. Цалцӕджы афон дарддӕр цӕуы ӕмбӕлгӕ хуызы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уал ныртӕккӕ ӕвӕрынц асфальт Кировы номыл ӕмӕ Ростовскӕйы уынгты. Ростовскӕйы уынгыл куыстытӕ фӕуд кӕнынц. Фӕндаджы уӕлцъар ивд ӕрцыд, кусджытӕ сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ. Фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕ дӕр банывыл кодтой. Фӕндагыл асфальты уӕллаг цъар кӕронмӕ ӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд та бакусдзысты фӕндаггон нысӕнттыл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ цӕуынц национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги» фӕлгӕты.